Suara binatang apa itu? Bambunya gede-gede, luar biasa. Gede banget bambunya. Ternyata ini bangkai-bangkai peralonnya ada di sini. Bisa saya ambil nih buat pembuangan. Terlalu jauh ke sana ya. Waduh, gimana ya? Lanjutkan jangan nih. Di sini ada ikan. Kita cek. Ternyata ikannya sepertinya tidak ada. Ada ikan kah di sini? Sepertinya tidak ada. Sepertinya saya mendapatkan ujung pangkalnya daripada air. Kita cek di sana ya. Oh, di situ ternyata air, mata airnya. Oh iya, dari situ ternyata. Iya, ke sana. Dan di situ ternyata pusatnya. Kita coba jalan ke sana. Iya, kebakaran sampai sini ternyata, saudara-saudara. Di sini mata airnya. Oh iya, lagi kosong ternyata, lagi nggak ada airnya. Dari sini, ternyata dari sini, di mana tempat air. Dari sini ke sana ternyata. Oke, memang airnya kosong, jadi kita bersabar aja dulu. Oke, sekarang sudah ketemu jejaknya, jadi saya pulang dulu deh. Indah banget pemandangannya. Dan saya akan menuju ke sana sekarang. Allahu Akbar. Ke kolong dulu. Batu-batu juga banyak. Iya, ternyata airnya lagi berkurang. Yang penting udah ketemu titiknya daripada mata air itu. Kebakaran sampai ke sini ternyata. Oke. Kayaknya lagi banyak air mah di sini, ikannya banyak nih. Bisa jadi. Oke, ketemu jejaknya. Dan sekarang saya mau bawa salah satunya buat pembuangan satu peralon ini. Oke, saya akan manfaatkan ini daripada kebuang di sini. Oke, lumayan. Oke, lumayan dah. Meninggalkan tempat ini dulu. Nah, ada yang tahu nggak itu suara apa ya kira-kira? Suara binatang apa itu? Oke. Menelusuri jejak ini. Oke, udah teragam. Semakin seger aja nih melon hari yang kedua.
nggak ada yang mati satupun. Begitu juga tomat. Nah, tomat yang ini diperuduli daun-daun yang enggak ini biar nanti berkembang tuh. Semuanya aman hari ini. Walaupun belum ada pengairan jadwal hari ini ke sini. Nah, udah gitu ketika saya ke sana ngambil menyelusuri mata air menemukan peralon yang masih utuh walaupun udah kebakar. Jadi bisa dipakai untuk pembuangan air ke sana. Dan ini ukurannya itu sama ini pas sampai keluar sana. Oke, rezeki anak soleh. Dan ini memang airnya lagi kering di sana. Jadi nunggu sabar aja dulu sampai besok. Dengan cara yang sama memasangnya, semuanya sudah terpasang, termasuk ini ya, kayunya di sama ini juga nih. Set. Juga ini nih, nah ini juga, dan itu juga sesuai pesanan. Ini plafonnya udah dipasang dan itu juga lagi pasang tuh, kamar mandi baja ringan biar nggak kena rayap. Ada sisa ring tambahannya, modal lagi dah. Alat-alat mumpung masih ada, soalnya lagi libur alat-alatnya, besok udah kerja lagi. Ini juga masih ada nih baut-baut namanya. Oi, wow, hampir nggak ada jeraminya. Mantap. Edan, mantap. Ini namanya nangka. Matang di pohon, manisnya luar biasa. Harumnya semerbak satu ruangan ini, bau semuanya. Bau nangka. Daging semua, kagak ada jerami-jeraminya. Waduh, mantap. Kasih banyak. Yuk. Alhamdulillah. Rezeki hatur nuhun, bodek. Ini hasil daripada panen yang tadi pagi dan ente. Dan sekarang kita lagi mencicipir nangka. Hah? Atas sempetin. Hari ini nambah jagung. Masak naon eta? Wow, airnya kenceng banget. Hemat air. Air lagi susah di sana mah. Lagi apa, Pak? Lagi masak air, kita ngopi hari ini. Airnya sudah mau mateng. Wah. Gitu dihiasi pohon jagung sama gunung di belakangnya. Nggak kelihatan. Gunung mulu ah. Jadi kemarin Mantap. omongannya gunung mulu. Dapur dadakan ini namanya. Tungku dadakan. Tudak namanya, tudak. Udah mau matang. Subur ngadu saya lihat kasam bisa masak pakai tungku, udah senang. Suasana malam di tengah sawah tetap ceria
Walau belum selesai bangunannya, terasnya, tanaman juga siap-siap. Si tercinta selasa peristiwa. Bahagia itu mudah buat kita. Di malam hari dengan anginnya yang kencang. Matahari pun terbit di pagi hari ini. Sebentar lagi mau masak nasi goreng. Air penuh. Tanaman ini mau disiram. Anginnya kenceng. Dari mata air. Batu alami juga di sini sudah ada. Apa namanya? Putren. Putren. Bulunya diambil juga enggak? Enggak lah. Mau bikin nasi goreng. Dengan terasi opennya. Sama putren. Jadi pak nasi gorengnya pakai putri. Nasi goreng putri. Backgroundnya jagung juga. Nasi goreng putri. Putri naon? Jagong. Putri jagong. Kacang kedelai. Nah, lo belah batunya. Kan mau diambil katelnya. Setelah sekian lama dan jagung pun sekarang berkembang. Setelah berkembang nanti berbuah dan panen. Setelah panen mau dikasih sekali lagi kalau nggak salah beras atau padi. Nampak muncul ya. Baru belajar namanya putri. Nah, panjangkan ke sana. Wow, udah banyak. Nggak bakalan lama lagi. Bibit unggul. Wow, ternyata banyak. Wow, terlihat bintangnya doang. Bagus jagungnya. Wow, emang edun jagung. Belum lama itu kecil ini tempat. Pas posisi di sini kemarin ngambil gambar.
Jagung dan jagung kebanyakannya. Ini bekas panen 3 bulan ke belakang yang lalu. Weh, kaget aya Mang Awen euy. Sarua wingir ruas. Iya, muncul Mang Awen. Dan di sana gentengnya doang. Kita coba nyusuri jalanan. Ini sebenarnya jalan, berhubung di kanan kirinya jagung sudah tumbuh, jadi terlihat jalan, tidak terlihat jalan gitu. Makanya tadi tiba-tiba ada orang kaget karena memang ini adalah jalanan, ya, jalanan yang biasa kami lalui ke sebelah sana. Pasti kalian semua hafal. Gitu. Seperti biasa, yang tadinya sawah sekarang jadi pawinian atau bahan jadi sawah. Terima kasih untuk subscribe, like, komen, dan share-nya.